Bienvenidos al canal Las Chispitas de Conchita. Hola, en este video te mostraré la última letra del abecedario. Por eso agradezco tu entusiasmo y paciencia para seguir aprendiendo juntos. La letra que veremos es la Z mayúscula y la Z minúscula. El sonido de la letra Z es S, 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 S. ¿Me ayudas a repetirlo? S, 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 S. Lee conmigo las siguientes palabras que empiezan con la letra Z. Zapatos, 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 zapatos. Una vez más. Zapatos. Zanahoria, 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 zanahoria. Una vez más. Zanahoria. Zoila, zoila, zoila. Otra vez. Zoila. Muy bien hecho. Ahora ya conocemos el nombre y el sonido de las letras del abecedario. Te invito a repasar para conocer mejor. Gracias por tu atención. Nos vemos en los siguientes videos.